Northern Range ke parlo dolamara angkang patumi jangmini pha ingko narkep aningwe por phai sirke ba por malom ihum 4-wheeler truck number ave pin pen benkre sirke ba thengpi ke pon ba mahut ing namrai kom sai khetum kenebdu Karbiang long clear seng along ri thengpi ing nam kaparu phai ke bat pe ka jok longri longpat ke kreng RV ke jang ki jum lason akisung ilitum chetong nang Karbiang long arlo aron re pen thengpi ke rok ke jor kang hua phai ke bat pe ka jok si lapuson akisung ke phona Tangte mua phiau we tum kupi plangji hengpi ke rok ke jor kang hutum phan ke khangji la pen munit jontu kangjara votum anta kereng mesen pen kidolong jia phan ingnam rai komatum dode sang se ajo phirlo ki ton ke langa sai klemlo lapusona por hut odlang no mate thengpi kang hotum thengpi golaghat district anat ke pon bom hut thekdun long si nebdun cheklo lapen ajo mod northern range office long wandet lo Ingnam rai komatum pen thengpi ke nebji la pen la haya sai langno kapang ton jia phan un an bor I ponji pusi lamthe chepaklang pon Itum ke bang yarni manan ke sodak nasi humri bompo la pen la so hormu itum khangla bune tik bang itum sang se lanon matke la so hormu bang dakpen avidat na pusi dum thalon ke kathe mithanga theng pc ka vidat lo pusi mithanga hawar lo theng pc bang long ke parla pulote la ke mo future phon ke hinu dak so sin te thenglong bom lo la pen inglong nam pi nam dur mu khatan ke zulab lo mu itum ke bang jilang non generation of itum phana bang kisung do krong po achenon hadharon isia hema chukim dami phanon ke karbiang long mithanga khi dokok pen bisameno ke bahera pen sin non theng pi chowana lo te therak mi mela Lasi lah bang ke pabida di pasal itu bor ibom lo, lapen bang ke ditum nama sang selang amut ke pabida pun si mathalon itu masalah bang ke. Dolamara pen Arjison Rongpar Karbiang long life